Waalaikumsalam. Oh, Satpam SMA 2. Apa, Pak? Dicabut? Ah, iya, Pak, iya, Pak. Makasih ya, Pak, infonya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jun, yo Jun cabuik tadi. Ma Jun cabuik, Ma? Dari ma Ma tahu Jun cabuik? Satpam Jun tadi manelpon ka Ama, nyo kecek Jun manjek paga tadi cabuik.